Aska ka bolela mola ba tsamaile ba duma gore a bolele pele ba tlo tsamaya wa go pela gore ke ntate mola perform a very hot song, very hot song. Then return man of the match at Afri Plan. Oh yeah, don't feel like I'm gonna ina bilito ni kama ile yao hasa leo lagi Brian kigwele ndate swala mola ukaraganya nuru kabari lore ba friend tena za khari uskwadi toga umugwe ya ora kabari ya thank you lagi ora kabari mara kigwele baba ngai baba baru biya kan tena ya thank you very much no radu moga sinyatende man sinyatende una mechi je tharu one time kinamela sinyatende
Hello. Wabona kadiswa na sana because it's really Vanna aba khulu ba gethu urekele bona siwa ka seke bona gara ga yo bile go sola ereke mo lebelele yes I Rain jaga moro bona rain da foti ka na lebella ka go sa bona bona ra ne ra go le bona we did something sele mo go se so mara manjua ka sa manchi ino ba go le mo khekula ka swara utisha ke a le go ka go feta peka right and I'm running like some party. Especially, I thank you to speak on my behalf. That is why it's up. Can I let you know? By the work out today, I'm going to cry. Que tabe go feta ka ba re ke tabile ka bua batho let's ke a go le go mo la go le mo kheko la ga la le go bona se go tsa ka go kheko la le go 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 na mo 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 ra ti ka yes go go la re sa tempi sa le tla le ja yes, that is fine. Let me cut it in short. Mara ke le mo ga bana. Go tloga mo fitlhile mo. Nna ga na bele ke na le 14 years ke na le mosadi. And then le 25. Yeah, 25, 26. Somewhere there. Guys, thank you. Thank you, my people. It's a malo in everything. We never go. I can say that the Lord is so far. Yes. The word is in the Sunday. Thank you. Have a nice evening and a happy prophecy. Yes, what's the thing about the Chabel? Senaka Kapoto. Thank you. Ekitolega kaorumisha batokamuka abalengara amutu gaserikara batente kama gara batente ya kudumisha gero foto bale amore kibaranya kelaranya ndaskele gela amore la Well, the talk of Pella or the Gitty Table, the Metro level, I can never want to do. The Metro level, I go, never to Maga level about Uti, Bagre, Hetua, Yamaha Lady Nasi, Eva for never to Malerena, or Joakata Jinala Sano, 19 December 2025. About 2 Shaga Matero, 1 in Kelva Ruti, our sister Honora. The two with the Legarai, Ascoro, 21 December 2025. Baruti, Bahono, Hotel, Garcia, Mercedes, Gatava, Pula, Home, Bar, Little, Batin, Chakra, Fatiria, Nabik, and Baruta, Garasara, and Gassintinas. Marabaruti, Bagrege, Trava, Hotel, Lagarva, Siemo, Salarata, Dima. Ya lelewa abuti bagere ketwa ya magara le nasi to lelewa abuti obani teka maka e diga so tane ro so na obi tela to lo fupalla ko ba ko ba kere ke ko lewo
ke boya gape ke leboge bana bešo ke motho o mongwe ke ethona gabotse a ke rate go bitša batho ka mabitso gobane ke tšhaba go šia ba bangwe ba bohlokwa ka se ba bitše ka dira molato o mogolo jalo ke tlo no le bitša ka dikgoro tse nka di kgonago mara in short ke tlo no re setšhaba ka moka so ke leboga bana bešo ka moka ga bona e ke re bana bešo ke bitša go tloga ka Israele wa go fihla ka setlogolo se sennyane ka molapeng a mošo ngwana a dikhutlo gore ye mongwe le mongwe wa ka reditšo mo ditlogolo ka moka le a ka reditšo go thoma ka o mogolo fitlha ka o monnyane ka moka ke a le leboga ke leboge maloko ka moka ke leboge baagišane ke boe ke leboge baberekišane ba re thusitse go fa batho ba go dira teko batho ba ke ke tšheba go ntse ka maina go šia ba go apeka šia ba batho ka moka le berekile go modiro ke a le leboga ke leboge Mastroy ke koditše ke na le ba Mastroy gobane e beng ka se kgone ke noši ka nako e nyane ke di boditšeng ka yona le ile la bea ntho ngwe le ngwe fase la kopantšha se le ka kompantšha ke nako e rong ke December but le ile la šia merero a lena tšatši le lengwe ebile ke ne le tšatši la mmereko mara la tlogela mešomo a lena la tla la nthekga ke leboge setšhaba ka moka mo lerato leo le re file go lona ka garaganya ke le bone ke le eme ka motenkeng ka ntle ga tente ka ntle ga jarata ke lebogela lerato la batho ka moka ke a le leboga ke le monareng ke leboge batho ka moka ba bohlokwa ke lena le nago ka mogare ga tente le ka mogare ga jarata jalo nka dira phoso e kgolo ge nka se leboge bana baka ke no go bitša Triple B ba ke tsebo then ke kgopela gore le ntumelele ka re a ke a tla go bolela ka nna fa nna ba boletše ditšhomo ba leloko ba bantse ba boletše ge nka re ke bolela ka tsela e nong gore goba ka mokgwa ke na le kopana mosadi ka gona eo ba etelele ke thabo le tshintšana go bošia mara in short taba ye e thomile ka 1998 ka December then ya phethagala ka January 1999 so mo morerong o re tshepedišong ye ka moga ditaba ke go bile le batho ba bararo ba e neng gore I conspired with them gore ke re kgone go tshekanyeke yena mosadi jale a ke tlo bolela ditaba ka moka di-process ke e teleleng ka teka lelapiša la fele sa thelete ke kgopela go tšea sebaka se ke leboge mmagobanate rile ba ge be ke santse ke sa na le maatla di ya sekolong ka kgatlha ke diteboa ka re ga puka e bengwa le di-PK Magamata ile a dula mo pelong yaka gobane nna a leboga mofumagadi wa gage go tsotlhe ka moka tša di dirilego o bone le tshwanelo gore a leboge mmagobana bage a ngwala a re ke a mo leboga mmagobanake lentšu le ke le le šometše go PK Magamata jalo le nna ke a boa ke re mmagobanake ke a go leboga o ntirile monna setšhabeng sa gasekororo wa mpha masogana a mararo ka se masogana wa ka ntshwarela bakgalajo ba bararo bakgalajo ba ba theetše ragolo le papa ke ba bararo le ka no se ilošiše bakgalajo ba bararo ba theetše ragolo le papa jalo ke a go leboga a ke tlo tlhaloša maina gona ke a go leboga mfekolaka emelela ke go leboge ba go bone ke boledi ke boletše ka mokgono gore o bile le nna diemong ka moka tša bophelo wa nkgotlelela go fitlha ka se sebaka jale ke a leboga ga ke nyake go bolela taba ke dintši ka re nka ba ka senya goba ga ba ra rothiša megogo ka ka tšela lethabo ke re ke a go leboga ke leboge go na le pina re o katološitše kgoro ka go ile wa kgona go katološa kgoro ya garaganya
ka bakgala le ba garaganya ke yone e kgolo e ga botse go lebogela go yona ke a go leboga mogatšaka ke a go leboga lerato laka o tsebe ke ka dula go bagatšaka nako tsohle motlogolo o boletse mo a re malome a se motho wa go kwana o bolela nnete bao ba ntse ba go ka moka ke phetsego le bona a ke kwane le tshele mo go nna e swana le moši bagologolo ba rile setlhare sa moši ke go katoga jwa le nna mo go nna go tshele ke a katoga motlogolo ntse ba gabotse jalo mogatša a ke rate tshele wa ntsebe mo go nna go tshele ke a kgomola bao ba ntse le bana bešo ba tse ba re ngwana ga borena mo go letshele wa kgomola a ke rate ditshele ene ke ka mokgwa ko tswetšeo ka gore don't get me wrong ke tswetše ka mokgwa nka se fetole ke motho pelo ya ka ka mokgwa ke na le lerato le legolo for batho ka moka ene ke le rata ka moka go na le batho bao e lego nka se baditše ka maina le raloke le karolo e bohlokwa mo lenyalong le a te tseba nka re ke a ebitše ka šia ka o tea ba molato a ke kwane le go dira molato ke le re leboga ka moka ga lena morero wa lena ebile wa mogolo bohlokwa bja lena ke bo bone ke bo beile ka gare ga pelo yaka ke a le leboga ke a go leboga mogatšaka ke go ratile ke o dula ke go rata ke tsenya ke re jang
tsamaile ke cutting of cake nako ena e tsamaile ke tlo thusa ke mang Mapula ba tao mo releke tlekaneng e ke na boela e botlhokwa e ke gopela re tlekaneng ba ka motho ba tlo amogela keke ya bona ka sebakeng se Kufe
cutting of cake. Ke tlo kgopela gore mo tafoleng tša lena ke nagana gore go na le champagne. Ke kgopela tafole engwe le engwe e na le champagne. Ke kgopela le tshware ditlelase tafole engwe le engwe ke nagana re na di sa le gona. Batho ba mo ba Sekororo a le twa Fisher Sham ana le tse ntse ba mo ke menanya go dikeng wa lu tswa bjang dile ai tshwarelo batho ba bešo ke a kgopela le ntshwareleng ke be ke nagana ke ribalo le ntshwareleng go na re ka no berekiša mo tafoleng tša mo pele ka re ka di bona mo tafoleng tša mo pele ke gona Kalo Tobela tshwarelo ke ragotho mmereko wa ka ko monnyane ke bona nkare le ya go tswa taolo ba le kere e bang le rena re felletseng ha botse DJ ke kgopela o nyakele pinanyana e tlo tsamaišanang le o khakha keke e o lo nyakela yone ke tla o botsa e tlo tsamaišanang le raganya le maraganya re khathe cake ke kgopela le mphethe Yes, DJ. Unamele. Go. Maelena o ifela ga botse DJ ka leboa ba nang mo re bontsha perekisano ya ntate le mme ke kgopela Rakso tshware thipa a namelle DJ a namelle la itshwarishana ka bobedi go bontsha gore lena ntwa mo lengwe le tshwarishane from gale ebile le o tshwarishana le o ya go pele a itsena DJ Barang ya, ebanya, malum.
tlo gopela Rax le Maraganya le Sahe le panta la Keke ka Sepedi ba re e hlobola pele e ka no ithala so ya that's right DJ anamelenya we say hello one. You let me see what happened with you. And I'm a DJ. So did I, baby. Tonight, we gonna talk about feeling. Tonight, we gonna talk about all the things that I've always wanted tonight. You're gonna be making up for all the times when I needed you and you were not there. You weren't out there. Oh, Kita thoma Maraganya ke gopela Marax mo fe buku ya hae a namelle DJ mo fe buku ya hae mo fe ka mo a wa engane enya Rax Ujisha ke Marax Mojish I love the DJ I called you here today for a bit of bad news. I won't be able to see you anymore because of obligations and the ties that you have. DJ, we're meeting here. Yeah. What's it called? Marax. Or you like the music? I'm going I want to hold you just one more time. When you turn and walk away, don't look back. I want to remember just like this. Let's just kiss and say goodbye. to meet you here today. There's just so many things to say. Please don't stop me till I'm through. DJ, This is something Marax. Edouard. Emonard. Gerax. meeting here so Okay. long. Kina gore ba utlwe. A gore mo jiste ku. E be o ndano. Marax. E be o ku. So sweet. Yano tena moya mo fel. Ntena peace mo. O mo lo matshware peace. I namelle DJ. Let's just kiss and say goodbye. Let's just kiss and say goodbye. Otoma Marax. E be mo bolomo. I namelle DJ. Say goodbye. Let's just kiss. Please, oh,
kuku ba shaka mo ka kuku la ngwa ke right Rax Maraxi le mo molobo kai Marle Andropa le tsa tsenya le sa ku botse dinya mara o tshwe e be mo molobo Tsa e ja move ba shaka o fela ba o fela ba tala o fela This is something I hate to do. Yes, Rax, your turn. We've been waiting here so long. I guess what we done goes wrong. DJ, Please, darling, don't Galebo DJ. Otamalem na DJ Galebo. Ke gopela gore ba thabeleng ba jisane kuku ba jile kuku ka moka bile ba jisane ba ibontsha gore bona ba seile ka moka ba tshwarane lifetime. Hallelujah. Le golokwane. Bona felo a tla ke motho na fase ke la shimile go sele. Dala pino DJ. I was in the tunnel and couldn't see the light. On a dit le champagne de votre affaire. Whenever I think up, I couldn't On see vous the a light. grâce. Où c'est Sometimes when I'm standing, it seems like I can walk for miles. And my heart could be crying, dead in the middle of a smile. But then I climbed the hills and saw the mountains. Hard up 'cause I was lost. We are celebrating a lifetime. The storm is over. Storm is over now. I can see the sunshine. Summer begun the cloud. I feel heaven, heaven is over me. Come on and set me free. DJ one tama. Oh, we will be champagne this way. What's there? Watch me there. Down to the water and felt all around. Every now and then I felt lose my mind. I've been listening to you and I'm still in the slide. Oh, but then I climbed the hills and saw the mountains. All the help 'cause I was lost. Then I felt the Champagne. We are celebrating lifetime, a good life, a lifetime good life. Yes, it's what we're doing here. We wish them well, best for the family. And we ask God, we pray to God to bless them more. Yes. Le church qui couche au moulomou et comme classé. Qui a une belle tapina chela. Agina hole quoi. We wish many more years, happy one. We wish them good life, the family, the good family, and a heavy money. When a man is getting married, that means God must bless him with money. This is going to be the last one, the last wish for us. Rachel, we wish us more money for you. I can see the sunshine. The Hopelori, Ratoma again. I prefer number one, Relewaha Wedi. Number two, Relewaha Rewisha for a good family. Number three is the main one. We wish them God must bless them with more money to take care of the kids. Let's talk.
to God. We pray for them. For a good family always. Meaning the kids and everybody around them. Let's toast and say cheers. Now, because this is the final one. Hurry better, Rebia fast. DJ Hafisha Mino or in Chelete Ike. Yagamo. The Lawisha Takao or Babel Chelete Garwani, but you know the Romo boat. Again, DJ Wood in Amelage. Let's take the last toast. We bring it back and say, Sakana and Israel must have more money for us. Drink it one. We gotta keep this family. We gotta keep this family. We gotta hold this love together. Let's hold this love together. We gotta keep this family. We gotta keep this family. We gotta hold this love together. For the family, for the family, for the family. Thank you, DJ. Swaga, Mushuaga Petine, Kifenite, DJ Bavetele Manyalo in Yori, Paskaya High, Baba Legawe, Halatente, Babulai DJ. Kaulubula DJ. I can want to know your visa. Kaleo. Thank you.
Wow.